Azul fell-awen ay imferrǧen n terbaɛt n la JSK ɣer la chaîne-nwen Info Kabyle TV. Ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc ihi ass-agi nebɣa kan ad d-nuɣal ar wugur ameqqran di terbaɛt n la JSK. Akken nwala ussan-agi ala ttɛeggiḍen irkulli, ala qqaren ulac tadrimt, ulac lfinance di terbaɛt n la JSK. Akken neẓra, le CSA, Malik Azlaf, imeslay-d, inna-k nefka-yas tadrimt i terbaɛt n la JSK. Le président Yazid Yaricen, inna-k akken ar tura ulac win i d-iruḥen ad iɛawen tarbaɛt n la JSK. Ur neẓri ara tura anwa iheddren tidet, anwa yeskiddiben. Akken daɣen nwala uɣalen am akken nettwali-ten am akken d lemzeyya i xeddmen di terbaɛt-agi n la JSK. Yiwen ak-iqqar ad ttṣerrifeɣ iṣurdiyen si lǧib-iw, kul yiwen acu ara d-iqqar. Donc nekkni nettwali akken ulac win i sen-yeṭṭfen lmus, yenna-yasen rwaḥ-d ar terbaɛt n la JSK. Au contraire, ruḥen-d bessif i wakken ruḥen-d ṭṭfen tarbaɛt-agi n la JSK. Ad nwali anekcum i d-kecmen ɣer terbaɛt-agi n la JSK. Ass-agi tura la beddlen awal, ala qqaren nekkni ulac tadrimt di terbaɛt n la JSK. Donc ass-agi ay atmaten ihi, ugur ameqqran n terbaɛt n la JSK d le CSA, axaṭer nwala akken d nutni i d-yewwin la direction-agi tajdiṭ n Yazid Yaricen. Ass-agi tura kul yiwen amek ara d-yettmeslay, kul yiwen icebbeḥ-asen Rebbi d lemzeyya xeddmen di terbaɛt-agi n la JSK. Donc ihi nekkni ad sen-d-nini akken ma yella ur tezmirem ara i terbaɛt-agi n la JSK, il suffit ad truḥem ad teǧǧem, llan yergazen ara ixedmen, llan yergazen ara d-yawin tadrimt, llan yergazen ara d-iruḥen ad ṭṭfen tarbaɛt-agi n la JSK i wakken ad tt-salin d asawen, xaṭer mačči win i d-iruḥen kan d asexṣar ara yessexṣar, nekkni neḥwaǧ wid ara ixedmen di terbaɛt n la JSK. Neẓra akken le CSA di 2010 ar dagi kan i d-nnulfa, deg mi d-ikcem le professionnalisme di le football algérien. Donc nekkni tarbaɛt n la JSK mačči d tin n yiḍelli, mačči 2010 kan i d-nnulfa tarbaɛt n la JSK, d tarbaɛt meqqren. Donc ihi teḥwaǧ irgazen ara ibedden ar ɣur-s, mačči win d-iruḥen kan ad yerr iman-is am akken d lemzeyya ixeddem di terbaɛt-agi. Donc ihi ar tura ilaq ara ad ttcetkayen, ad qqaren ulac tadrimt neɣ d nekkni i yettfinansin si lǧib-nneɣ. C'est normal, truḥem-d ɣer terbaɛt n la JSK i war lemzeyya-twen, tettfinansim tarbaɛt-agi, axaṭer d kenwi i d-iruḥen ar ɣur-s, mačči d lɣaci i ken-id-impuzin s ddreɛ. Nnan-awen yaḥ-d ad teṭṭfem tarbaɛt-agi n la JSK. Donc ma yella ur tezmirem ara i wakken ad d-tefkem afud i terbaɛt-agi n la JSK, il suffit kan ad tt-teǧǧem u ad truḥem ad teǧǧem amkan-nwen zeddigen. Nenna-d akken llan yergazen. Llan yergazen izemren ad d-ruḥen ad ṭṭfen tarbaɛt-agi n la JSK. Llant les sociétés ara d-iruḥen ad d-kecment di terbaɛt n la JSK, axaṭer ass-agi tura ma yella ad nettwali ad neqqar yaq une société, wa d-isawal ak-iqqar ilaq d Cevital ara yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK, wa ak-iqqar ilaq d Ṣṣumam ara yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Donc tarbaɛt n la JSK, autant que mazal ur yeftiḥ ara le capital di terbaɛt n la JSK, ulac win izemren ad d-iruḥ i wakken ad yeṭṭef tarbaɛt-agi. Akken neẓra le CSA d nutni i d-wwi i wakken ad xedmen ccɣel-agi, ad fetḥen le capital n terbaɛt n la JSK. Nwala-ten si 2010 ar tura, c'est des promesses, mkul seggas ak-inin ad nefteḥ le capital n terbaɛt n la JSK. Ar tura ulac d acu d-yennulfan. Donc ihi les directions ttawin-d wid yeffɣen fell-asen, win ur neffiɣ ara fell-asen d nutni i t-yettpusin i wakken ad iruḥ, neɣ nutni i t-yettekksen si terbaɛt n la JSK. Donc annect-agi irkulli i yeǧǧan uguren-agi ttimɣuren di terbaɛt n la JSK. Atmaten, tura d lawan i wakken même le CSA-agi ilaq ad ibeddel. Mačči kan la direction n terbaɛt n la JSK, ilaq même le CSA-agi, wigi yeṭṭfen le CSA di terbaɛt n la JSK, ula d wigi ilaq ad ruḥen, ilaq ad d-asen yergazen ijdiden, wid iḥemmlen dɣa tarbaɛt n la JSK, wid ara s-ixedmen i terbaɛt-agi n la JSK. Autant que lweqt-agi deg wayeg nella, s les actionnaires-agi n 2 duru, acu ara d-yernun? Ulac d acu ara d-awin i terbaɛt n la JSK. Toujours le même scénario, toujours les mêmes promesses. À la fin, ulac d acu yettiyin. Donc ihi le premier point ilaq ɣef ayeg ara ibedden di terbaɛt n la JSK, ilaq ad tbeddel si tqacuct, si le CSA, xaṭer neẓra d nutni les actionnaires majoritaires di terbaɛt n la JSK. Les actionnaires majoritaires, s wacu llan les actionnaires majoritaires? 69 milliards. C'est bien que d ltiran, mačči d tadrimt, xaṭer aṭas i s-yeqqaren balak c'est des actionnaires majoritaires d tadrimt i sɛan di terbaɛt n la JSK. Netta tarbaɛt n la JSK, l'estimation-ines tesɛa 74 milliards, gar-asen 69 milliards le CSA d ltiran, mačči d idrimen. Donc ihi annect-agi d ayen yuɣalen les domaines. Actionnaire-agi n tura, ma yella kra d-teẓẓeg terbaɛt n la JSK, atan zwaren ad s-sqaṭɛen, ma yella bac ad k-d-awin, neɣ akka tḍemɛeḍ i wakken ad ɛawnen tarbaɛt n la JSK, annect-agi ar tura cikkeɣ d lmuḥal i wakken ad d-yeḍru. Ihi, ar dagi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, nessaram ad nili nefsus fell-awen, tanemmirt-nwen aṭas aṭas.